فأنا ناصح لإخواني بالصدع بالحق تبيض وجوههم. السكوت في مسألة الحزبية يضرها، فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. سلامي على دماج ورجالها والشيخ يحيى ودار العلم يا سعد بانيها. لله رب العالمين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وعلى آله وأصحابه أجمعين. Amma ba'd. Tentang pertanyaan kitab yaitu mengenai kitab Talbis Iblis punya Al-Hafidh Abdurrahman Ibnul Jauzi rahimahullahu ta'ala. Kenapa terlalu famous? Itu rezeki dari Allah tentunya. Masalah diterima oleh orang atau tidak diterima, masalah qabul. Tapi secara umum kitab itu bagus, sangat bagus untuk membongkar kejahatan, membongkar tipuan, ya kejahatan setan, tipuan setan, baik itu terhadap dirinya sendiri ataupun terhadap Nabi Adam dan terhadap Bani Adam secara terperinci, dari kalangan ahli dunia, yaitu yang pengekor dunia, dan juga dari kalangan ahli kalam, dibongkar syubhat-syubhat setan yang ada di hatinya para ahli kalam, juga ahli sufsatoiyah, demikian pula Jahmiyah, demikian pula Mu'tazilah, demikian pula tipu daya setan kepada, kalau tak salah dulu ana lewati juga kepada orang-orang Rafidhah, kepada ahlul bidah. Tapi juga beliau membahas di situ tipu daya setan kepada ahli hadis. Nah, ini yang kita tentunya kurang suka dengan kata-kata macam itu. Jadi mereka terlalu rajin mengumpulkan hadis, kemudian berbangga-bangga. Kalau berbangga-bangganya betul, tapi ahli hadis yang benar-benar ahli hadis insya Allah tidak seperti itu. Kalau sekedar pengumpul hadis mungkin, tapi kalau ahli hadis ini tidak layak dikatakan ahli hadis itu tertipu oleh setan dan sebagainya. Ada lafaz-lafaz yang layak untuk dikritik. Tayyib. Dan beberapa perkataan yang lain. Demikian pula di dalam beberapa kitab beliau yang lain. Tapi secara umum Talbis Iblis sangat bagus. Cuma yang lebih bagus lagi tentunya punya Imam Ibnul Qayyim rahimahullahu ta'ala di dalam kitab beliau Ighatsatul Lahfan min Masyayidis Syaiton. Sangat terperinci dan lebih bersih, jauh lebih bersih daripada yang disebutkan, daripada yang dipakai oleh, yang diungkapkan atau dituliskan oleh Ibnul Jauzi. Tayyib. Makanya Imam Ibnu Abdul Hadi Al-Hambali Al-Maqdasi Al-Hafidh rahimahullahu ta'ala, beliau memberikan beberapa kritikan terhadap Al-Hafidh Ibnul Jauzi, baik dalam masalah asma wa sifat. Ada beberapa penakwilan dan ketergelinciran memang, sampai-sampai anak dulu baca di, kalau nggak salah, kitab Tanqihut Tahqiq kalau tidak salah, punya Ibnu Abdul Hadi terhadap Ibnul Jauzi. Yaitu Ibnul Jauzi beliau imam besar dari kalangan Hanabilah, tapi justru untuk masalah yang sangat prinsipil, masalah asma wa sifat, beliau mengalami beberapa penakwilan, maka dikritik tentang masalah itu. Secara umum beliau dari kalangan ahlus sunnah. Cuma karena memang beliau sangat sibuk belajar, usia sampai 90 tahun pun terus beliau belajar. Bahkan disebutkan di dalam Syiar A'lamin Nubala, ketika beliau difitnah oleh orang Rafidhah besar, kemudian beliau sampai masuk penjara dan disakiti di dalam penjara itu. Setelah beberapa waktu, entah ana tidak ingat beberapa hari atau beberapa bulan, beliau dibebaskan. Dalam usia kurang lebih 90 tahun, beliau dan anaknya pergi mengaji lagi ke ahli qiraah. Usia segitu belajar qiraah dan juga mencari sanad-sanad hadis dan seterusnya. Lalu Al-Hafidh Az-Zahabi mengatakan, lihat betapa semangatnya beliau ini dalam keadaan karya tulisnya sudah ratusan jilid. Tapi ternyata masih memiliki
semangat untuk terus belajar dan seterusnya disebutkan di situ. Tayyib. Dan beliau menceritakan dalam biografi beliau bahwasanya yang masuk Islam melalui dakwah beliau itu bukan hanya ribuan, tapi sampai ratusan ribu orang Yahudi dan Nasara masuk Islam, dan ratusan ribu orang bertaubat dikarenakan ceramah beliau. Karena memang dalam masalah ceramah, memang kata Syekh Utsaimin, beliau memang pakarnya untuk menarik hati orang. Karena beliau ceramah bukan hanya ceramah, tapi mengamalkan lebih dulu baru menceramahkan apa yang diajarkan itu. Memang barokahnya lain. Cuma dengan kesibukan itu dan kesibukan menulis, kata Al-Hafidz Az-Zahabi, Ibnul Jauzi, beliau tidak memeriksa bukunya lagi. Habis nulis langsung sebar, lalu tulis lagi, lalu sebar lagi. Tidak diperiksa lagi dari awal, sehingga banyak kesalahan, kata Imam Zahabi. Harusnya diperiksa dulu, dibiarkan sekian lama, kemudian coba tengok-tengok lagi, mungkin ada perubahan ijtihad atau ada kesalahan yang kemarin belum nampak. Itulah yang seharusnya dilakukan. Cuma beliau terus sibuk menulis dan berdakwah dan tidak periksa apa yang ditulis kemarin, langsung disebarkan. Nah, ini kesalahan. Tayyib. Makanya Syekh Yahya berpesan dulu di dalam pertemuan khusus antara pertemuan khusus dengan apa itu Ikhwan Indonesia, Malaysia dan Singapura itu, beliau menasihatkan nanti kalaupun sudah keluar dari sini, kalau menulis periksakan ke para ulama atau minimalnya periksakan ke ikhwah yang lain. Harus ada yang memeriksa, karena boleh jadi yang memeriksa lebih teliti daripada yang menulis. Tayyib. Wallahu a'lam.